APHLC ahin pen mass joining kedopon. Thangthang niphai 26 Bhomkuru arni Phuloni ahavar keparlo APHLC atum mei kepadoji pura Langherang LP School pathu aklam along mei kepado longledet ajok Phuloni Harmon Club alongsi vangthu pen mei kedoji pu. Bonsitame mei phirundak ajok kedamtang MAC kilik along kachepateduntang Dhoniram Timung amethang ahemsi mass joining amei padopon nangkok. Labangso amei along BJP mate Bharatiya Janata Party ahin pen sitame APHLC along bang 10 atum chepa-okduntanglo. Lapen bangso along APHLC amei phu J.I. Kathar ta chetongdun pen mei ingsamjin pen pachunpon. Langhin pen Rahul Teron report, Karbi Daily News. Pine pu, MP election nanglelo. MP election along non kepatedunji atum dak ticket longle. Akhai Horen Sing Bey sitame dak ticket longle. Karbi Anglong along ticket long-un-e. Bang anut kaprek ta alangtum chepatedun aphan ticket long-un-e pulote, halaso bang, nani Bihar ta ho, nani Madhya Pradesh ta ho, nani Bangladesh ta ho, nani BJP a-ticket longdun ma alanglitum anta. Karbi Anglong along ke ilitum keche aso atum anta ilitum ticket pipondet. Election nangpathurdun longlo. Ete ilitum Karbi atum ta haladak election thurdun long ma. Lasi neli ahin pen ke, nening ke-oi dam ke lalo pini son son ke. Ining kipung pame kalo nelitum dak so-arlo atum kechetong ke, dak so-arlo sopinso atum kechetong ta ale aphan kalilo. Tangka cholong-o nang pu aphan kalilo. Ladak pini kechetong ke, emethang alongri along pat chelong nangji pu aphansi pini dak kechetonglo. Lalo. Neli ahin pen ke lapu ano nangkapi. Ilitum ladak Phuloni constituency along mass joining laso a-program kebi along nelitum aphan khamkhelo, lake neli ahin pen pudak hi. Khe, lapen ke nelitum ke lasi kroikre lapen pherere latum nangkhamkhe chot ke nelitum neli ning do ladak. Alangtum khamkhe chot ke nelitum sangse pherere. Lasi ladak komatlo, dak Phuloni constituency along pusitame MLA Dorsing Ronghang, lapen dak EM Kangbura Killing, lahai atum asonsi dak alangtum ahi kachethere asonlo. Lasi rat det ilitum non mat kekhamkhelo, rat atum aphan kepamanghuji aphan, alangtum aphan pakroiverji aphansi kekhamkhelo si lasi. Laso kekhamkhe along puvoiphit sitame rat atum kroikrelo non ke. BJP tangho, Congress tangho, main ke ladak BJP lo, alanglitum si chepangtanglo ladak. Voiphit sitame rat atum abang ke kroikre, kroi un-elo. Lasi batai ko-anlo akethor ahanthor kejorverpo, lasi kroi un-e rat atum ta chinilaplo, non ke chepare-o nang-lo, chethan-o nang adim avelo. Lasi nelitum abang ke la non women wing mate nelitum so-arlo so atum sitame nelitum ta isipet pen jitu nelitum kelong nangji a-right along ke nelitum ta arjapdun thippo. Lasi palongvek nangpo, ilitum akhei, ilitum adet, ini methang alongri edet dovek nangji pu alongsi nelitum ta ladaksi kadokave so-arlo so atum sitame nelitum ladak chesongdun arjapdun thippo. Nelitum ke lasi non jiman ajat ason ason nangkeklang a-political pusitame nelitum ke ning hanghelo, kroi un-elo, lasi nelitum jitu la ilitum, nelitum aphan ta nang-ejapon sar atum ahokpet tokdak pensi nangpaklangponlo. Lasi lake chobai chokai alam ave, sar J.I. Kathar sitame. Lasi nelitum ke lasi ahokpet atovar pu chinidunlo, kadokave rat atum sitame nelitum ke arjapdun thippo, so-arlo so atum sitame, sopinso atum sitame. Lasi nelitum abang ke edet elongri kenangsotlo, mo pen het hala baideo than son tha. Ke nelitum, neli jongjong ba APHLC pen sitame itum ning ingsamse athema labangso CrPC ke ene lapu jongjong pen ke bi un-e ba promulgate un-e. Lake ladak arlo kopine kachethu kachethat dokok. Soluk sodak hem rit me kachekai dokok. Lapen akhei pen akhei ron kedoji angring dokok. Kachetheng kachechok dokok pu-ansi hala abang ke bi unji. Abinong et ke non itum langdamang. Labangso prohibitory order pulo ke di. Prohibitory order pote lason klemri, lapuson damri, lapuson ke chokche, lapuson klem nangne pusi labangso order kipilo. Lasi labangso order kipi pen non itum APHLC keklem ke cheton masi chetonte. APHLC atum kopilo keklem ke, itum arnivang ta meeting do, rat aphan aron alamsi itum kethan. Constitution alam, lapen law alamsi itum kethan. Pulo tangte kitap kethan ke itum crime ma? Kitap law kethan ke ilitum ke kechokchelo ma? Arju nangkokpo lake. Jongsi kechokchelo ponte teacher atum kopisi law than mare relonte. Lalo. Ahok, ahok. Kopi asi itum education, mate ilitum kecharli aphan kopi apotsi nangkok ma ilitum. Gyan kelongji aphan lo kedi kecharli. Ahok, ahok, ahok. Ante ilitum rat aphan jongsi ahok alam thanthe pute itum gyan longji ma, longlelo kedi. Longle, longle. Lasi la district magistrate pen labangso itum la prohibitionary order lo, la under section 144 CrPC. Criminal Procedure Code pulo, mayata neli pu-etlo, Criminal Procedure Code pu ke, komane abangphu keklem chokchedet pulo tangte, kenepji, warrant, order dope avepin pen neplong ma, neplongle ma, lapen kopi keklem ahutsi, police atum order avepin pen keneplong ma, lahai anta tok-etlo. Lapen mo jail jangdet pen aphi, kelang avarsai an tame, ladak kepejok avarsai an tame la Criminal Procedure Code alongsi tok-etlo. Lasi ove kimi atum, ilitum chenam nangji labangso alothui adorso 400 bak si enji. La Diphu ahithi along mata do, Matri Book Stall along itum damlote ta longji. Lasi itum media atum anta chini nangji, as a karju lapen itum kadokave a-rights an tame itum chini mate itum aron ateng ke itum aphan isivetlo pusi labang itum chini-etlote itum akejok. Mo non aphi police lapen kaheno amonit pen ta itum chepejok ponpo. Lasi labangso order ateng pute itum chetonte pinjo. Chetonte, itum chetonte. Kachetheng aphansi meeting kedo do ma. Kachebong aphansi itum meeting kedo lo. Itum ke mane knowledge kipi, gyan kipisi itum APHLC atum ke jasemet keklem. Non abang ke BJP atum abang ke aning ke-ik, aning kelangno Karbi aphan kachinghon thekthesi, labangso BJP sorkar atum ke APHLC atum Karbi Anglong along haidetna, government ingni longpopna, alangtum adim aklong avedetna pu aning ke-ik, aning keter ajoinesi la police atum aphan, district magistrate atum aphan latumsi athang akesung avepin pen pulo tangte meeting do tame. Itum arideng along hele ave, nopak ave, kebong ave, ave, itum ave, kachetheng kachechok ave, mane labangso meeting ke kedo kali mati. Ave. Ave nongat ke law ateng pen itum aphan, constitution ateng pen itum aphan permission nangpi-etlo. Ladak labangso a-order ka-issue ke lake APHLC atum aphan keber hetji aphansi lake. Na pingjam. La, na ka-issue nangkedong. Lasi labangso a-order ka-issue ke netum ke ning samse lapen pinremlo. Nanglo alam. Ni ko-an aphansi laso order issue ponlo sir? Lake constitution ateng pulo tangte emergency pu lek pudamde na. Tongsekot pensi kepangdak apot, chiklo jon throk athek, abinong ke chiklo jon throk veji, a situation jongsi normal vangve pulote ako extend dopo, chiklo jon throk ningkan isi an itum bidam un. Sitame non abang ke netum ketheklong ke Karbi Anglong along suluk sodak ave. Nanglitum theklong ma media atum theklongle kedi. Theklong, suluk sodak ave. Lasi abinong et ke labangso order ke, lake thengchor nai ho abinong ke. Lasi netum High Court along lam hoi pidam pon non netum lasi chingvai pon. Labangso order, labangso order le dobom langte, Karbi atum, inglong aso atum meeting chodo plop nangji aphan ta adim aklong avedeji. Kevangji lang ove atum sungpikji. Lasi lason abang ke netum ining hanghelo labang ke. Lasi High Court dolang, ladak decision ke kechokche, la order kipi chokche pute netum High Court aphan ining chethe athema High Court atum ke constitution ateng pensi kam klemji judge atum ke. Lahenlo. Thank you.